Kas on hanged?
Kubanna puska, Kubanna puska, Kubanna puska. Hea Viimsi koolirahvas, soovin teile ilusat ja rõõmsat jõuluaega. Nii on, et adventi pühapäevad on mööda saanud ja olemegi jõudnud jõuluaega, mis algab toomapäeval 21. detsembril. Ja nüüd on aeg veidi puhata kõigest sagimistest ja toimetustest, et jõulud saaksid meie juurde päriselt tulla. Ka esimeste jõulude aegu. Sagimist ja toimetamist oli palju enne, kui saabus jõuluöö, see hetk, mil ilma sündis Jeesus laps. Ka Jeesus lapse sündimise tõeline olemus sai suuremale rahva hulgale selgeks alles hiljem. Jah, tõsi, karjastele ilmusid inglid ja nemad käisid kaemas seda väikest ilmaimet sündinud Jeesus last. Aga siis sinna paika see kõik jäi. Ja alles hiljem. Kui Jeesus asus õpetama umbes 30 aastat hiljem, saadi teada, kes ta päriselt on. Nii ka meil. Kui me lapsepõlves või noorusajas midagi õppime, midagi kõrva taha paneme, siis selle tõeline tähendus võib meile elus avalduda palju hiljem. Aga siiski on vajagi selle pärast just kogeda lapsepõlves rõõmu ja rahu ja armastust, et nende toel osata hiljem elus hästi toimetada. Mi soovin, et see pühade aeg oleks teil kõikidel rõõmus, rahulik ja täidetud armastusega, sest need on ju need imelised annid, mida me süda igatseb, milles soovime me sellist ilusat pühade aega veeta. Ilusat jõuluaega!